Hata haporseon ni hala Kristen dohot lapatanna. Ponggol paduahon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhumon ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hopinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lo hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogon na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Dia do lapatan ni ondo. Di parhatu turohakku do, anak di debata situ tu Yesus Kristus, na tinubuhon ni amana di narobi ni narobi. Jala jolma situ tu do ibana di tubuhon ni si Maria adorang sohabubuan. Ido tuhakku na humop pepau, jala namang hamonakon. Di palua do au sian hamagoan, au na honatoru dohot sian dosa. Dohot sian hamatean, dohot sian gonggoman ni si bolisi. Dada sere manang perak dibahen. Tung mudar na do na arga jala na badia dohot habebernit ni siak dibagi na tinaon nai dohot hamatean na sosian salana. Asa ibana na puna au, jala asa tigor rohakku jala bontor, jala sonang mangoloy ibana saleleng-leleng na di gom-goman na. Asa songon ibana au, na hehe sian hamatean, na mangolu jala manggonggomi saleleng-leleng na. Imana tutu si tutu.